Eğlence Cümbüş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Evet, normal suyum, borakslı suyum ve boyam var. Kabımda da tutkalım, kabım ve kaşığım var. Şu tutkallarım şu şekilde 2 tane. Büyük olanı 75, küçük olanı 50 kuruş aldım. Evet, karıştırıyoruz. Biraz su ekleyeceğim. Bir kaşık, biraz daha ekleyelim. Bayağı bir köpürüyor ama. Biraz daha su eklemek istiyorum. Çok fazla değil. Biraz daha kıvamı otursun, karıştıracağım. Sonuçta slime yapıyoruz. Çok fazla karıştırmamız gerekir. Arkadaşlar ve boyam var, göstermiştim sanırım. Evet. Biraz daha su ekleyeceğim. Bu sefer suyun yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi birazcık akrilik boyam var. Ondan koyacağım. Ay, açmakta zorlanıyorum biraz. Açamadım bir türlü boyayı. Evet. Şu boyayı açabilirsem kürdan yardımıyla yanlarını kazımaya çalışıyorum. Evet. Artık ne yapalım artık? Biraz daha zorlayacağım. Açamadım. Neyse. Evet, altından biraz kesik attım ve oradan boya döktüm ve karıştırıyorum. Of, rengi çok güzel, mor arkadaşlar, harika. Harika bir rengi var şu an. Gerçekten kamerada güzel gözükmüyor olabilir ama mükemmel bir renk şu an. Harika. Ve şimdi slime'ımın tutkal karışımının içine azar azar borakslı suyumdan katmaya başlıyorum. Ve hemen jelleştiğini görüyoruz. Evet, biraz daha alıyorum. Bolca karıştırıyoruz. Evet, kıvama geliyor. İnşallah istediğim kadar güzel bir kıvam elde edebilirim. İlk defa slime yapıyor değilim. Daha önce bir slime yapmıştım. Eylüllerle, İremlerle beraber bir slime yapmıştık. Onlar daha çok yaptı. Benim boraksım biraz gecikti, siparişim. Bu yüzden ben biraz daha geç alıyorum. Onlar sipariş ettikleri yerden aldıklarında ben biraz çok olduğunu, güzel olduğunu gördüm ve oradan ben de sipariş ettim. Evet, gördüğünüz gibi iyice toparlandı. Kamerayı şöyle yapalım. Kenarlarındakileri falan artık biraz kaşıkla zorlanıyorum. Elime yapışıyor mu? Yapışmıyor. Ama ben biraz daha kaşıkla karıştıracağım. Ondan sonra elime alacağım. Karıştıkça zaten kendine geliyor. Gördüğünüz gibi artık iyice kendini toparladı. Ve alacağım artık. Kaşıktan ayıramıyoruz. Evet.
Şu an çok farklı bir kıvamı var. Oynadıkça kendine gelecek. Kocaman oldu. Avucumun içi kadar büyük oldu. Daha önce yaptığım daha küçük olduğu için şu an büyük olduğunu yapıyorum sizlere. Biraz daha kasede karıştıracağım. Evet. Şeyin altını kapattım. Evet. Ellerime krem sürdüm. Artık alabilirim. Elime. Ups, krem sürünce daha fazla yapıştı. Demek ki kremimde bir şey var. Ben elimi borakslı suya sokuyorum. En iyisi. Ah. Hala yapışıyor. Ben bunu hallederim. Dairesel bir biçimde ellerimden toplatıyorum ve elimi iyice borakslı suyla avuçluyorum. Aslında kıvamı çok güzel ama ellerime yapışıyor. Çok güzel ses çıkartıyor. Ah! Biraz daha borakslı su alıyorum. Ben ellerimi boraksladım iyice. Şu Instagram slime gibi oldu. Çok güzel patlıyor. Açmayı deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Elimdeki parçaları toplattırmaya çalışıyorum. Biraz daha elime borakslı su alıyorum. Şimdi oldu işte. Ellerimdeki parçaları iyice toparlatabilirsem. Kocaman oldu. Çok büyük oldu. 2 tane tutkal kullandım. Evet. Yapışan yerlere iyice sürüyorum tutkalımdan. Şu sese bayılıyorum arkadaşlar. Bakar mısın? Evet, artık ellerime yapışma oranı 0 denilecek kadar az. Sadece ellerimde olan parçalar gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Bu şekilde yuvarlayıp ses çıkartacağım. Evet, çok güzel bir slime'ım var şu an. Şu patlama seslerine falan bayılıyorum ya. Mükemmel. Artık şunları ilerletelim. Ve slime'ımızı hakikaten çok güzel. Kıvamı güzel oldu da biraz daha akışkan olabilir. Ellerime biraz suya batırıp şu şekilde ıslatıyorum. Biraz daha kıvamının olması için. Esnek bir yapıya sahip. Baktı, çok güzel esniyor. Ama biraz esnetmesini de bileceksiniz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Aslında bunu biraz beklettiğimiz zaman daha güzel kıvama gelecek. Fakat şu an ben bekletemiyorum. Çünkü kameramda öyle bir özellik yok. Bakar mısınız? Şöyle. Kamerayı biraz geri çekip göstereceğim. Şu şekilde. Nasıl yapacağım? Evet, çok güzel. Dairesel bir biçimde çek. Bu şekilde
Harika oldu gerçekten. Elime yapışma oranı hiç yok gördüğünüz gibi. Buralarıma falan hiç boraks sürmedim. Ah, yapışıyor. Ups. Boraks suyun şeyi çok farklı arkadaşlar. Böyle sanki çok yumuşak bir madde. Su gibi değil yani, daha farklı. Şu borakslı sudan alıp normal sudan elimi batırıp bu şekilde kıvama getirmeye çalışıyorum. Kıvamının biraz daha akışkan olmasını bekliyorum. Arkadaşlar elime yuvarlak şekli verip biraz beklediğimde yayıldığını görüyorsunuzdur. Şu şekilde yayılıyor. Şu şekilde aşağı doğru sarkıtıyorum. Çok güzel gerçekten. Şu seslere bayılıyorum bakın. Daha güzel bir biçimde. Rengine bayıldım ama rengi mükemmel oldu ya. Bakar mısınız? Biraz su koyuyorum. Yumuşasın istiyorum. Biraz daha akışkan olsun istiyorum. Şöyle yaptığımda mesela biraz daha çabuk aksın istiyorum. Tekrar göstereceğim şu şekilde. Çok güzel bir slime oldu. Evet arkadaşlar, artık videomu bitiriyorum. Ama slime'ı elimden bırakamıyorum. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bunun gibi slime videolarını daha çok görmek istiyorsanız ve slime önerilerinizi belirtmek için yorum yapın.